takuna, e nde laatoto, zannizaamu, ɗii gimɗi ɗoo. Naam. Neɗɗo si janngii ɗi, gollirii ko ɗi janngini kon, wi'ii ko ɗi wi'i ko, Naam. gollii ko ɗi yamiri, woppii ko ɗi haɗi, ɗun ɗon hara wonanay mo sababan ko ɗi sabu. Naam. Wonande mo kanko neɗɗo on, ilirtiqaa'i, faade e ƴeeŋude mo, Naam. haa o yottoyoo darajaatin nujabaa, Naam. e daraja ɓee ɗoo waliyaaɓe Allah. Naam. Ngirki ala kan. Naam. Darajaatin nujabaa, haa e daraja labaaɗo, daraja ɓee ɗoo jiyaaɓe Allah, Naam. ko ɓe njeetato woodata e nder tagoore nden fow. Naam. Ngirki ala kan. Tigi. Maqaamatu nujabaa, ko ɓe njeetato. Naam. Kamɓe ɗon non njeetato, gooto iwata, wona zarrahun tawa o yaa wattaaka. Naam. Ngirki ala kan. Naam. Ɓee ɗoo ko ɓe njeetato. Tigi. En aroyay e haala muuɗum. Naam. To Futuhatul Makkiyya, ɓe haala e fii maɓɓe, e fow maɓɓe. Ngirki ala kan. Naam. Nujabaa en. Ngirki ala kan. Naam. Nujabaa o ko ɓe njeetato. Si gooto iwi wontata zarrahun, hara o yaa wattaaka. Hara o yaa wattaaka. Naam. Ngirki ala kan. Naam. Kanko Ceerno non o wi'i, o ngirki ala kan. Naam. Hiɓe tanƴinii ɗii gimɗi ɗoo, hiɓe torii Allah nde Allah kadi waɗata. Naam. Neɗɗanke jannguɗo ɗii ɗoo, golliri ko ɗi wi'i kon, Naam. acci ko ɗi haɗi kon, nde ɗi wonanta mo sabu Naam. e ɗoworgal, haa ɗi yottina mo Naam. faade e daraja. Naam. Ɓee ɗoo yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ko annujabaa. Tigi. Ko yimɓe labaaɓe e Naam. faade dewal. Tigi. O ngirki ala kan. Naam. Ɓee ɗoo jogitii ilmul aflaaku shamaniya. O ngirki ala kan. Ɓee ni kamɓe maqaam maɓɓe on, kaka kursiyu hatti. Tigi. O ngirki ko aflaakuuji ɗin ɗi jeetati, ko ganndal ɗum ɗo woni ko ɓe mari, ɓe feƴƴataa ɗo. Tigi. O ngirike. Naam. Kamɓe Ceerno ɓe maaki, lakinnani ko wonno min arju miɗo tanƴini. Naam. Min allatifi ka Allah newinoowo piiji ɗin fow on. Hifdi nde o reenatammi minal khata maana e faljugol. Naam. Wa tashhifi e waylugol. Tigi. Wa an yakuna e nde laatotoo ɗii ɗoo gimɗi. Neɗɗanke wonande jannguɗo ɗi zannizaamu ɗii ɗoo gimi. Naam. Wa an yakuna e nde laatotoo zannizaamu ɗii ɗoo gimi. Sababan ko ɗi sabu. Naam. Ila irtiqaa'i faade e ƴeeŋugol. Naam. Darajaati faade e darjaaji. Naam. Nujabaa labaaɗi. Naam. Ɗum woni oo ɗoo maqaama. Tigi. Ngirki ala kan. Naam. Maqaamatu nujabaa nan. Naam. Wa an yumitani ala diini nabi. Wa hubbi shaykhina al imami tayyibi. Tigi. Qutbil anami zi tuqa wal juudi. Naam. Hibbi rasuli sayyidil wujudi. Nan tigi. On gelike. Naam. Kamɓe Ceerno en ɓe maaki. Fahin kadi, Naam. miɗo torii Allah, wa an yumitani, Naam. nde o waratammi tuma kala lajal an yonti. Naam. Tawa ala diini nabi ko e diina Nelaaɗo Allah. Tigi. Masalan ko e diina Lislaam. Allah. Miɗo torii Allah kadi. Naam. Kalan tuma nde lajal an ngal yonti. Hara hewtanii lan maayugol. Naam. Mi tawa hara ko e nder diina Lislaam woni ko mi maayata. Allahumma amin. Tawa e nder ko mi maayata e nder diina Lislaamu kon. Naam. E diina Annabi o sallallahu alayhi wa sallama. Naam. Wa hubbi shaykhina. Tawa kadi miɗo yiɗi Cheikh Ahmad Tidiane. Naam. O al imam an ɗa ko almaamiijo. At-tayyibi laaɓuɗo. Non tigi. Ngel ke ala ka. Naam. At-tayyibi laaɓuɗo non. Tigi. Imaami almaamiijo. Ma'rufun. Naam. Masalan at-tayyibi laaɓuɗo. Tigi. Mo anndanɗaa hoore maa qutubi ko o koohoo al anaami nde winndere ɗo. Na'am. Zittuqaa joomiraawo kulol Allah wal juudi e dokke. Na'am. Ngelike. Na'am. Zittuqaa wal juudi ko o joomiraawo kulol Allah. Na'am. Ko o joomiraawo dokke. Tigi. E hoore raɓɓinɗinnaade ɓe maaki Cheikh Ahmad Tidiane. Na'am. Ɓe marnoo kawtaljo to Faas ga. On kawtaljo maɓɓe baam makko non maayi. Na'am. Acci suka o e galle ɗen e ɓeynguure nden. Na'am. Tawi jawle no woodi haa non. On gelike. Naam. Awa, Cheikh Ahmad Tidiane non hiɗen geli, ɓe heɓiino maqaamaaji haa ka ɓe wi'ano, ka Annabi Sulaymaana wi'ano kon. Hey, okku ɗum ko dokke amen nii, ta hulu kadi lannata. Naam. Gelike ala kan. Naam. Okku, wota hulu dey lannata kadi. Tigi. Gelike ala kan. Naam. Awa. On ɗon kawtaljo maɓɓe non, ɓay o tawi jooni Cheikh Ahmad Tidiane en. Si ko, si Cheikh Ahmad Tidiane en, si ɓe heɓii ɗo koɗo, si ari ɗo, masalan, si ari a neldiiɓe ɗo Semmi, sa hokkiti ɓe fanndo ma 50 mille. Naam. Gelike ala kan. Tigi. Si ari a neldaaɗo e fus, sa hokkiti ɓe fanndo ma kadi bus. Naam. On gelike ala kan. Tigi. Andi kamɓe kan kayfa kaan. Kala no wi'iɗaa, no waɗirɗaa, ɓe okkorte tan. Tigi. On gelike. Naam. On non o watti e qiisaade ɗum Cheikh Ahmad Tidiane. Jooni Cheikh Ahmad Tidiane okkitiri 50 mille, kanko wi'a okkitira 50 mille. O naɓirno non ɗo haa ɓe tawi ko maa ɓe waajo mo laaɓangol mo reedu. Hey, wota a wanni. Geɗe men ɗen wonaa goɗɗum. Si wonaa ɗum ɗo lannay jooni ko maa ɗo, wontira ma hannde kadi ŋiñoore. On gelike ala kan. Allah wi'i yo neɗɗanke on okku, kono non wonaa saaku de. Wala tubazziru tabziran. Masalan, kon won ɗum non, ko waɗirgol jembi. Kala nde waɗirɗaa jembi, anndi a bonnay jooni. Sabu lannay jooni hara baraaji ara. On gelike ala kan. Wota waɗ ɗum. Cheikh Ahmad Tidiane hewnooɓe okkugol nan. Qutubil anami koohoo winndere nden. Zittuqa joomiraawo kulol Allah. Wal juudi e dokke. Hibbir rasuuli. Giɗo nelaaɗo Allah. Seyyidil wujuudi koohoo won winndere nden fop. Nelaaɗo Allah ne yiɗi Cheikh Ahmad Tidiane. Ɗum ko ko laaɓi fof. Tigi. Ngewi haala ka. Tubi manɗa ko koohoo alanami winndere nde zittuqa jon kulol wal juudi e dokke. Hibbir rasuuli maana giɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Mo anndanɗa hoore ma seyyidi kanko woni koohoo al wujuudi winndere nden fof. Tigi. Alayhi azka salawatu rabbi wa alihi thumma dhura wa shabi. Tigi. Wastaqa mu'minun ila taybatihi wa hibbihi wa hibbi ali baytihi. Ɓe maaki alayhi yo woni e dow annabi sallallahu alayhi wa sallama. Azka ko ɓuri laaɓude salawatu rabbi yurmeende Allah. Wa alihi yo yurmeende Allah kadi. Ɓurnde laaɓude wonu e dow ɓeynguure nelaaɗo Allah. Tigi. Ɓe anndanɗa hoore ma summi ko ɓe ɓantiiɓe. Azura laamel. Wassahabi e wondiiɓe nelaaɗo Allah. Tigi. Ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe. Salaatu e salaamu. Yurmeende laaɓunde hisiyee timmuɗo. E woni e dow maɓɓe. Tigi. Ɓe wi'i Ceerno haa honde? O wi'i mastaqa fannin hino yiɗde. Mu'minun julɗo gonɗinɗo. Timmuɗo holniiɗo hoolaaɗo. Ila taybatihi faade e yewtoyagol taybata. E nelaaɗo Allah haa surraa ɗon. Tigi. Fannin ɗum ɗon hino heddii e hoore leydi ndi. Salaatu e salaamu yo wonu e dow nelaaɗo. Yo wonu e dow ɓeynguure nelaaɗo. Yo wonu e dow sahaabaaɓe nelaaɗo. Wa hibbihi, e fannin kadi, neɗɗanke yiɗɗo, neɗɗanke no heddii yiɗuɗo nelaaɗo Allah. Ɗum kay yo yurmeende woni e dow nelaaɗo Allah. Wa hibbi aali baytihi, fannin neɗɗanke no heddii e hoore leydi ndin, hara ko yiɗuɗo nelaaɗo, yiɗi ɓeynguure nelaaɗo. Fow muɗum haray salaatu e salaamu yo wonu e dow nelaaɗo. Ngel kaala kam. Tigi. Alayhi woni e dow nelaaɗo Allah azka ko ɓuri laaɓude salawaati rabbi yurmeende Allah. Wa aalihi e ɓeynguure maɓɓe ɓe annduɗaa summi ko ɓantiiɓe azzura laamel. Anndi wiyetee zura ko hoore dow. Tigi. Ngel kaala kam ɗum ɗo humantooje tun. Wa sahabi e sahaabaaɓe nelaaɗo. Mastaqa fannin hino yiɗude mu'minun neɗɗo gonɗinɗo. Ila taybatihi hewtoygol Madina ka nelaaɗo surraa ɗon. Wa hibbihi hino yiɗi nelaaɗo. Wa hibbi aali baytihi hino yiɗi yimɓe suudu nelaaɗo Allah. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Alayhi salatu wa salam, yo wonu e dow nelaaɗo Allah. Allah jaɓan. Allah. Atten ɗum hannde.